Tarlumobi di ho ito, nunga dua marhasohotan. Berarti tu joloan on ingkon tamba sehat do ho da ito da. Suang songon i tu itongku boru Sihotang. Boru siangkangan nunga, boru nunga. Ingkon tong do tamba sehat ho berengonnami. Hampir sahuta do hita nuaeng Batuaji Baru. Di siala ni i ndang pola ganjang be dohononku, tenggeng saur matua ma hamu tu joloan on, paihutihut pahompu da ibotongku da. Jadi ndang songon i ma tong tu pengantin. Tu si Febri, di anaknami dohot parumaen. Hamu parsikola do. Bangunlah rumah tangga ini. Ndang semudah telapak tangan, ndang semudah telapak tangan balikkon laho mambangun rumah tangga. Jadi ingkon boanonmu do rumah tangga on win-win solution. Ingkon boanonmu do rumah tangga on, mambangun rumah tangga solusi-solusi na terbaik. Da, ingkon i do begeonnami tu joloan on, sai anggiat ma tu joloan on hatop ma ho dililiti andormu. Harana oma nunga masihol laho mangabingabing pahompu. Jadi ndang pola ganjang be ra dohononnami. Dison adong do hupatupa hami on anggaran ni punguan do on ibotongku dohot lae. Tung na so sadia pe na boi tarpasahat hami, baik sian punguan, baik pribadi-pribadi, songon na nidok ni natuatua ma dohononnami, ate umpasana. Tintin ma na tinopa, golang-golang parahatna. Tung songon on pe na boi tarparuan di punguanta, pribadi lepas pribadi, tung godang ma pinasuna. Emma tutu.